Futhi Kunjani Bahle mna? Malangeni, ngiyaphila bhuti, kunjani wena? Ngiyaphila nami, Ngathi mina. ngakugcina manje. Ngivile basathwele nesilotha apha emsakatweni. Mina Awungangitshele. ngisitholile plus 30. Savele sathi Zeli- sathi ngithuthuka mhlawumbe ngivele. Yonke lento, but nyalo ke bangicela etolo kulamalanga, bangicela etolo. Sawukuphi selapho kuspa? Ngilapha nyalo. Asawugijime kungifaka esipanga lokukhulu imoto kona. Alokukhulu kushesha. Khona ispa. Mina ngitaba ngilokheshi. Yabo location. Ngitaba Sigijime selapha ke emotweni lapha emabhesi lapha. Bathi ubhadala imali kentulu kwethenga uye kuboxa. 2 kg. Mfana, ngiyakutshela mfana wami lapha. Ngitenalo kwaphansi. Emabhetrini. Kwaphansi kwami kwengoma. Sekulula kudzinga mina ngitshele mkhulu ukuthi akagijime uyoshintsha ibhetri yakhe yemoto. Sekulula ke nemabhuti 99 soyafika uwathoke khona.